Senang kali ya. Senang kali. Ya. Kantin sekolah. Iya. Gawe ya, Gino. Gino. Ya, cerita. Wih, makan ini tuh nyebut menu kamera deh. Ica. Yo, Alexi. Foto itu sih, Alexi. Video foto ini, Alexi. Foto, foto, Alexi. Video bareng. Selfie, selfie ya, Kak, ya. Kita pernah. Kita jadi wah. Bisa nasi inan lur jari. Bangun nasi lur jari ini. Terus si anak gue ini, papun nasi lur jari, terus anak-anak. Nek inana, nek bisa anak. Nah, setengah lah. Terus tadi gue udah kunci tangan nih. Deh, jadi muter-muter di tangan dia nang. Milihnya gitu. Masih tumpeng. Apa itu, ah? Apa kena? Badak ini ya, lu garbi, bisa nasi, ina lu janji. Perasaan aku makan mantan ini kan. Iya, mau aja. Mantan ini. Ini enak kan, ada mantan. Makanya aku ini, masak. Ini merah. Kita sih ini mau ini. Ndek, mana punya aku, mana? Mana nih, paling atas, paling atas aku. Pacar Rian. Ini terakhir aku, ini terakhir. Waras. Bulan, tak keren. Ini barang besar, nggak bisa bisa. Oh, Juli, Mar. Mari ya. Ada lah, Juli. Mbak. Nih, nih. Iya, tambah setengah pe, bulan nikah. Terakhir, gak mau anak. Oh, terakhir. Mbak, batu tu, Mbak, dua, kabar subul pe. Wah, kali ini orang, kabar apa, Mbak, dua. Ila, Nak Jenny pada kumpul kan, makanya nomor pengkis ini Nak Jenny nomor terakhir. Siapa yang nama Mak ada? Ini baju. Ini makanan. Anak jadi selfie ini. Kamu. Anak kan dengan gue. Ini kali ulan doang, dek mana gue, wah. Gila ya, lah, anak itu, wah. Teman baru dateng loh, kami. Wah, nasinya juga gede baru. No, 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 di sini kan kita ya masih, karena ini kan. Ini dari luar. Nih, syuting nih, kita. Mati. Ibu Sengul. Ibu Sengul, Manggiran. Kan syuting dan semangat, semangat ini datang. Ih, lebih tetap. dalam Ini tebel nih. Nah, nih. Terus. Terus. Lagi deh, sayang. Ini, men. Metro TV lah, Metro TV. Berarti Mak Dewi ya, Ibu. Hah? Tidak ngerti, Mak Dewi. Ding dong, Be. Ada milu. Duyung genti inaq ade. Mama Bei, potong deh. Duyung genti inaq ade. Saya kudu. Ya, Mak Berli, jangan aja genti, Mak Berli. Dari-dari ya. Lain bikin sendiri. Halo. Siapa yang tukang syuting? Tukang syuting. Yuk, sini teman berhias beneran, Kak. Teman begelistik. Weh, yang sekarang apa? Ini yuk, saya ketemu beda terus. Nih, di Pak Desa. Weh. Penjari yang Weh. Halo. Saya ini ada lambung. Masih nih lambungnya. Hah? Lain SMP no. Lain SMP no 20 SMP. 20 SMP, 20 Nina, 20 Mama. Meh, bilang Mama Ade, meh, ngerasa. Meh, bilang Mama Ade, meh, ngerasa. Meh, meh. Ini si hadir di ini, wah, nggak tahu minta ya. Meh, minta jarum pentul minta satu, dengan. Telat sih ya, dengan. Iya, ya. Nah, le anak pengennya sakit kan? Ade. Ini apa ini? Wah, enggak. Ina, ada kenangan. Ini kayaknya. Ini, ini. SMP. Dulu, kan dia 20 laki, 20 perempuan, 40 dia. Terus waktu tinggal dulu. Apa?